Parterowy dom w nowoczesnej odsłonie, kamień na elewacji i okna, które wpuszczają zieleń do środka. Poznajcie Małgosię oraz jej sielski dom pod lasem. Partnerem odcinka jest firma Rekuperatory.pl, dostawca energooszczędnej rekuperacji, gdzie doświadczona grupa inżynierów zadba o profesjonalny projekt, montaż i serwis. Bardzo lubię zbierać grzyby i zawsze tutaj przyjeżdżaliśmy taką jesienną porą na spacery, na grzyby, na pikniki nad rzekę i bardzo nam się tutaj podobało. I w momencie, kiedy nastał COVID, stwierdziliśmy, że potrzebujemy więcej przestrzeni. No i zaczęliśmy szukać tutaj działki. Działka była bardzo trudna, ponieważ miała duże zalesienie, było bardzo dużo drzew, było bardzo dużo krzaków. Trochę nie wiedzieliśmy, z której strony mamy się za to zabrać. Wiedziałam, że to ma być parterowy dom, wiedziałam w jakim stylu. No to trzeba było ten dom wpasować w działkę, która tak naprawdę nie jest prosta, bo jest w kształcie trapezu. Cała koncepcja domu została podzielona na 3 osobne budynki, po to, abyśmy mogli mieć każdy taką prywatną strefę sypialnianą. Oddzielnie mamy strefę dzienną i osobno mamy strefę z garażami i taką część gospodarczą. Bardzo stawiam na to, żebyśmy byli blisko natury. Tutaj takim charakterystycznym też elementem tego domu są duże okna w loftowym stylu ze szprosami. Mi bardzo zależało, żeby tą zieleń, ten otaczający las, ten piękny ogród, który udało nam się tutaj stworzyć, wchodził do domu. Mur, który zrobiliśmy na domu, wygląda tak jak wille w Toskanii, niektóre, natomiast bardzo zainspirowałam się naszym polskim Kazimierzem nad Wisłą i tam większość domów jest w podobnej stylistyce, natomiast nie jest to piaskowiec. Tam jest zastosowany wapień, natomiast wapień jest już bardzo ciężki do pozyskania teraz w Polsce, więc udało nam się znaleźć kopalnię piaskowca w Szydłowcu Świętokrzyskim i tam panowie wyciosali nam kamień na elewację, który później przez prawie ponad rok pan skrzętnie układał i montował. Jeżeli chodzi o tą część salonu, która jest taka wysoka, to tam jest około 5 metrów wysokości. Konstrukcyjnie zrobione jest to tak, że mamy po prostu zrobione krokwie na dachu, ocieplony to jest od spodu wełną i belki, które są widoczne, to już są niestety atrapy, ale z litego drewna, także dosyć ciężkie, ale mamy bardzo dobrą ekipę, która postarała się to zmontować, także nic nam na głowę nie spada. Nie ma pogłosu, można to zniwelować. 3 materiały, zasłony, dywany i jest ok. Nieregularny, przypominający trapez kształt działki wpłynął na kształt architektury budynku, który ostatecznie przybrał formę 3 oddzielnych brył wraz z łącznikami. Hol wejściowy to miejsce, w którym spotykają się ciągi komunikacyjne prowadzące do każdej z 3 części domu. Możemy stąd również wyjść na częściowo zadaszony taras z kojącym widokiem na zieleń. W sypialni rodziców bardzo oryginalny efekt tworzy wykończenie wanny oraz ścian drewnem egzotycznym, a konkretnie drewnem Meranti. Takie wykończenie pozwala nam się poczuć jak w domowym spa. A ten efekt dodatkowo wzmacnia jeszcze widok na zieleń. Okno narożne w sypialni sprawia, że granica między wnętrzem a ogrodem ulega zatarciu. Z kolei obszerna garderoba to praktyczny dodatek. Z racji tego, że my uwielbiamy przyrodę, śpimy tak naprawdę przy otwartym oknie, to już 4, 5 rano budzimy się ze śpiewem ptaków, a jest naprawdę głośno. To wprawia nas w tak dobry nastrój.
Sprawia to, że jesteśmy naładowani energią, spokojniejsi. Część sypialniana nasza składa się z łazienki, garderoby i dużej sypialni, oczywiście z ogromnym oknem na ogród. Łazienka jest wykonana cała z naturalnego drewna, w moim chyba ulubionym kolorze, ponieważ ja bardzo lubię kontrasty, więc płytki na podłodze to biało-czarna szachownica. Natomiast cała łazienka, aby była przytulna i ciepła i żebyś miała wrażenie takie, że zanurzasz się w spa, jest wykonana z ciepłego odcieniu egzotycznego drewna. Jest to drewno Meranti, które doskonale sprawuje się w kontakcie z wodą. Drewno pokryte jest olejem po to, żeby wyciągnąć jego piękną barwę, natomiast nawet bez tego doskonale sprawdzi się w takich strefach mokrych. Ta łazienka jest wykończona marmurem i też ciekawa historia, bo przy projektowaniu domu ja tam zaprojektowałam takie małe okno. Już było wybudowane, wstawili to okno, doszła rama i tak naprawdę tam zostało, nie wiem, 30-40 cm tej szyby. Ja mówię, o nie, to nie może tak zostać. No i oczywiście jak to u mnie, burzymy. No więc stwierdziłam, że jak już wkładamy duże okno, to już włożymy takie, żeby było naprawdę ogromne. No i to był strzał w dziesiątkę. Ta łazienka po prostu przyciąga tylu klientów. Każdy, kto ogląda, mówi, wow, ja chcę mieć taką łazienkę. No ona jest naprawdę taka skąpana w zieleni. Dodatkowo tam ogromną robotę robią te rośliny, które stoją nad wanną. I tak naprawdę w sumie ona też ma jakiś taki ciekawy akcent kolorystyczny, bo ta niebieska szafka dla mnie to takie jest trochę nawiązanie do błękitu nieba. No i ten kaczor na tym obrazie, czerwony, ale według mnie no, stanowi taki bardzo charakterystyczny element, ciekawy, wart zapamiętania. Witajcie, jestem Damian z Rekuperator.pl. Zapraszam Was do kotłowni naszego klienta, gdzie niedawno odbył się montaż rekuperatora. Dom musi posiadać wentylację. Ta wentylacja musi być niezależna od pogody, od ciśnienia i wiatru. I taką wentylacją jest rekuperacja. Rekuperacja to energooszczędna wentylacja, która pozwala jednocześnie pozbyć się zużytego powietrza i dostarczyć przefiltrowane, świeże powietrze bez alergenów i smogu. Sercem naszego systemu jest rekuperator Aeris Next. Jego wyróżnikiem na rynku jest największy i najwydajniejszy wymiennik ciepła, który ma największe przełożenie na sprawność systemu i odzysk ciepła. Nie byłoby rekuperacji bez instalacji. Z kolei nie byłoby dobrej instalacji bez unikatowych tłumików akustycznych oraz superszczelnego systemu NeoFlex Maestro. Rekuperację montujemy od 25 lat i robimy tylko to. Jeśli chcesz skorzystać z bezpłatnej wyceny i sprawdzić, ile zapłacisz za profesjonalną rekuperację do swojego domu, link do naszej strony znajdziesz w opisie filmu. My kochamy podróże, uwielbiamy jeździć po świecie. Stół ściągnęliśmy z Jawy. Udało nam się tam trafić do takich lokalnych rzemieślników. Naprawdę skuterem w środek dżungli jechaliśmy oglądać to wszystko. Teraz często korzystam z ich usług i do swoich projektów sprowadzamy meble z Indonezji, z Bali, z różnych miejsc. Farmhouse charakteryzuje się tym, że tam używa się bardzo takich naturalnych materiałów. I ja zrobiłam to w ten sposób, że część kuchenną wydzieliliśmy takim drewnianym sufitem, dosyć siermiężnym, mocnym takim elementem jest on w tym wnętrzu. Natomiast meble wszystkie są takie, myślę, że eleganckie, ponadczasowe i to właśnie jest takie typowe dla stylu farmhouse, że łączy on w sobie właśnie prostotę i elegancję, że wszystkie te elementy, które tam są użyte, one są takie eleganckie, są bardzo stylowe, ale nie są przaśne, nie są przesadzone, więc to wszystko musi być też takie wyważone i nieprzesadzone. Kuchnia nasza jest
Myślę, że dosyć duża, bo po przeprowadzce z poprzedniego domu na początku ciężko mi było się w niej odnaleźć, natomiast na dzień dzisiejszy nie zamieniłabym jej na żadną inną. Ona jest zbudowana w taki idealny sposób na planie trójkąta. Mamy bardzo fajny taki ciąg komunikacyjny, jeżeli chodzi o prace kuchenne. Na środku kuchni znajduje się duża wyspa, która tak naprawdę pomieści kilka osób, które swobodnie mogą sobie znaleźć miejsce do pracy. Platy w naszej kuchni zostały zrobione ze spieków. Ja jestem fanką kamienia, no ale niestety marmur, który chciałam zastosować, nie nadaje się do kuchni, więc tutaj zastąpiliśmy go spiekami, które tak naprawdę bardzo dobrze imitują kamień, a jednocześnie są odporne na plamy, na wysokie temperatury, także nie musimy się bać, że coś tam się z nimi stanie. Ja chciałam, żeby ta kuchnia nie była taką typową kuchnią, czyli nie ma tam szafek górnych. Na środku jest ogromne okno, które teraz na dzień dzisiejszy całe nam zarosło roślinami, które pną się po elewacji budynku. Według mnie wygląda to oszałamiająco. Tak naprawdę już nie muszę stawiać kwiatów na parapecie, bo te kwiaty wlewają się nam do domu. Więc cała ta kuchnia jest bardziej taka dekoracyjna, ale jednocześnie jest bardzo funkcyjna, ponieważ ma bardzo dużo szuflad. Ja jestem zwolenniczką szuflad, bo tam można wszystko pochować. Mieszkamy w lesie, do sklepu mamy 5 km, więc zapasu żywności, przypraw i wszystkich nam potrzebnych rzeczy też musimy trochę mieć, więc mamy taką małą spiżarkę przy kuchni, w której mamy zapasy wszystkiego tego, czego jest nam niezbędne. Nie powiedziałabym, że można, trzeba odstąpić od stylistyki całego domu, jeżeli chodzi o pokoje dzieci. Pokoje dzieci rządzą się totalnie swoimi prawami, dzieci mają się czuć w nich dobrze i to są przestrzenie dla nich, nie dla nas. Więc no, mój syn już ma 14 lat i on chciał mieć pokój gamingowy, ciemny, najlepiej cały czarny, więc ja zdecydowałam się na grafitowe kolory. Natomiast on też ma bardzo dobry gust i myślę, że ten pokój jest nowoczesny, ale też wplotłam tam jakieś akcenty naturalnej skóry i jemu też to się podoba, także on się też w tym bardzo dobrze czuje. Nasz ogród zbudowany jest głównie z roślin, które naturalnie występują w lesie. Ja dużo czytałam, dowiadywałam się o tym, co tu posadzić, żeby te rośliny też tutaj się dobrze odnalazły, bo mimo wszystko mamy tu bardzo dużo cienia, a jednocześnie to słońce naprawdę się przebija. Także dużo mamy host, dużo mamy bluszczy, mamy rododendrony, które doskonale odnajdują się w kwaśnej ziemi. Do tego mamy bardzo dużo hortensji, ponieważ ja uwielbiam hortensje i one też bardzo dobrze czują się w lesie. No i tutaj na frontach domów od strony ogrodowej mamy zamontowane już w trakcie robienia elewacji wsporniki na wisterię, ponieważ ja jestem fanką tych opadających fioletowych kwiatów. Teraz jest już troszkę późno, ale mieliśmy naprawdę piękne kwitnienie w tym roku. Także bardzo też polecam. Tylko musi to być bardzo nasłonecznione miejsce i wtedy ona pięknie kwitnie. Dach zrobiliśmy z blachy, ponieważ naprawdę ciężko jest utrzymać jakikolwiek inny materiał przy warunkach leśnych. To są igły, to są ogromne kawałki gałęzi razem z liściami. Dęby nie zrzucają liści, one zrzucają całe ogromne gałęzie z liśćmi. Tego jest naprawdę dużo. No, igły zapychają rynny, zapychają się te odprowadzenia wody. Naprawdę trzeba o to bardzo dbać i często to czyścić. Blacha na dachu nam się naprawdę sprawdza, nie zielenieje, nie murszeje, także jest to jedno chyba z najlepszych rozwiązań do tego typu terenu. Ten dom miał być takim domem rodzinnym, miał służyć integracji, został wkomponowany w trudny teren, natomiast każdy projekt, który wykonujemy w naszej pracowni jest indywidualny, odpowiada oczekiwaniom naszych klientów.
i tak naprawdę każdy jest inny. Staramy się nie powtarzać, nie powielać. Wszystko rozkładamy na czynniki pierwsze i każdego klienta analizujemy dokładnie od podszewki, od początku do końca, tak żeby każdy projekt, każde wnętrze, które u nas powstaje, było takie mocno spersonalizowane.